Remzi Zudiyev ve Midat Mujdaban azat etildiler. Tünevin qırımlılarnıñ apis müddeti soñuna yetti, dep bildire Qırım. Aqiqat saytı. Olarnı Bağçasarayda aprelniñ 13-ünde tutıp alğan ediler. Tek bu qırımlılarnı degil de, olarğa qol tutmağa kelgenlerni de tutqan ediler. Şaatlarnıñ aytqanına binaen, FSB hadimleri küç qullandı, atış davuşları eşitilgen edi. Neticede yedi insan tutıp alınğan edi. 2 7 künlük memuriy apis cezası ve para cezaları berildi. Yaqında SİZOdan olardan biri, Eskender Memetov, çıqqan edi. Rusiye İç işler nazirliginiñ Qırım idaresinde bildirilgeni kibi, o künü Rusiyede yasaqlanılğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtı iştirakçileriniñ qıdıruvı boyunca tedbirler keçirilgen edi.